barado. Ha, kini Etek Kadai tibo baliak untuak dunsanak. Tapi kini ko kontennyo ko lain ko dunsanak. Ha, ko diabeh ko setek lu ah. Ha. Konten ko kini ko, Etek Kadai dapek tawaran dari fan Etek Kadai. Disuruahnyo Etek Kadai untuak ma-make up-an seorang laki-laki. Ha, biaso kan kalau make up tu kan padusi tu dunsanak. Kini ko Etek Kadai diagiah tantangan jo penggemar Etek Kadai. Ado masuak lewat Messenger, ado lewat masuak di WA, di Chip, di Chip, Snaptube. Ha, tu ah, Snaptube cek urang nak. Ha, kini ko Etek Kadai akan memperagakan ka dunsanak kasadonyo, baa caronyo untuak ba-make up, tapi khusus cowok. Kalau cewek sudah biasa, kini ko cowok yo dunsanak. Pakai tutuik mato dunsanak. Pakai tutuik mato. Alah. Kini ko sia yang rancak Etek Kadai telepon yo dunsanak. Caliak dulu. Caliak sia yo. Ah, Datuak Coga dunsanak. Ah, baa kati dunsanak. Oke. Ha, kini ko wak cubo pulo manelepon Datuak yo dunsanak. Di ma ko lah nyo yo? Ha, kadang saketek saketek ya. Di ma ko lah. Ha. Halo. Halo, Datuak Coga. Sia keh? Di ma Datuak kini ko? Ko Etek ko? Iyo, Etek Kadai ko mah, Tuak. Oh, Datuak kini dalam tabek, Tek. Manga Tuak ka tabek tu? Oh, mamandian ikan, Tek. Oi, mano pulo ado ikan dimandian ko, Tuak? Eh, hei. Tu kelebihan ikan Datuak tu, Tek. Pamandian satiok sanjo. Ah, kaba kini, Tek. Mewah bana ikan Datuak, eh. Ah, iko ko mah, Tuak, ah. Aduh. Etek Kadai ado dapek tawaran dari dunsanak-dunsanak Etek dari perantau ko, ha. Ah, kecek, eh. Manimbo Danau Sekarak, Tek, tawaran Tek tu. Manga lo manimbo Danau Sekarak, panek lo deh nye. Iko tu, ah. Ah, Etek Kadai nyo suruah di penggemar Etek Kadai untuak ma-make up-an laki-laki. Ha. Hai. Biasonyo kan kalau make up ko kan padusi ko nyo, Tuak. Ah, kini. Ah, itulah, Tuak. Iko ko indak sumbarang ma-make up laki-laki ko doh, Tuak. Ah, batutuik mato, Tuak. Ah, baa lo si gonyek e tu. Ah. Parah mah, Tek. Ah, kamarilah Tuak dulu, tolonglah Etek saketek. Beko lah mandian ikan tu, ikan tu nyo lah mandi surang tu nyo. Ah, ndak bisa, tunggu Etek ka 8 minik tu, dek tibo tu sinan nah. Ah, lah, Etek tunggu ah. Ah, lai ado nasi, Tek. Eh, nasi kurang puaso ko mah. Jan ka nasi, ka nasi juo. Puaso lah saketek. Lah. Ah, atu OTW deh, Tek, ah. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, dunsanak. Wak tunggu pulo kedatangan Datuak dulu yo, dunsanak. Ha, baa pulo si gonyeknyo. Oke. Manjalang Datuak tibo, diasiangan iko dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Tuk, masuak, Tuk. Eh, Tek. Ah, masuak, Tuk. Ah. Apo gerangan kini ko, Tek? Ah, iko mah, Tuk, ah. Awak disuruah jo penggemar Etek Kadai, untuak ma-make up laki-laki. Hah? Ah, tu ah. Lai ka putuih raso Etek tu. Eh, tu dicubo dulu tu. Nah, biasonyo lah, madak ka patino Etek nah. Ah, iyo. Ah, nak rancak tambah diparancak, ako jantan. Ah, nyo itu lo nyo suruahnyo di penggemar tu. Lai urang penggemar Etek tu. Oh, lai lah, masalah ndak urang lah. Adek ganjia-ganjia sajo nyo mintak. Iyo, ndak baa dah. Tutuik lo mato Etek ka yo? Iyo, pakai tutuik mato. Onde, tambah parah. Ndak ado lai. Eh, nak pasti ko ah. Ha. Lai cungkuik, Tek? Cukuik, cukuik-cukuik an. Ha, cukuik. Ha, tu ah. Ado bulu mato yo, Tek? Ado bulu iduang ke, Tek? Kalau awak ma-make up urang, kalau indak ado bulu mato, cubo cungak-cungak mato, eh. Iya. Nah, iko namonyo, Sapu lidi. Sapu lidi, kalau sapu lidi tu di apo ko? Sapu di laman. Iyo, kalau iko, sapu muko. Sapu muko. Nah. Kalau indak ado bulu mato, bisa bulu katiak, Tek? Oh, bisa. Ko paralu kok bulu tangan atuk yang pirang-pirang ko. Lah. Ah, iko namonyo sido. Oh, sido muncul. Sido. Oh, sido. Sido muncul ko diminum, ko sido dipoles-polesan ka muko urang. Oh, jadi iko etek lakek ka muko tu. Iyo, konyo. Ah, iko ko nan sigah ko untuak apo, ah, namonyo kah? Oh, sigah, sigah, sigah. Ah, sigah, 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 tu ah. Iko lah ndak batu bata ko, Tek? Oh, kebetulan tadi ado batu bata di muko rumah. Ah, tu Tek digiliang saketek. Oh, penghematan tu. Alah, Tek agiah limo puruak saketek. Oh, alah saketek. Tanang. Tanang nak malakeknyo, Tek. Ah, nyo malakek ko tu. Ah, lah lengkap. Nyo agak pacah saketek tu, ah. Oh, itu modelnyo, Tek. Tu model. Warna kuniang ko, Tek? Ah, iko ko badak ko tu. Oh, badak. Badak tabur atuk. Ah, tu ah. Lai ndak tapuang karanji ko, Tek? Oh, ko nyo tapuang bareh. Diagiah warna saketek. Oh, iyo. Bia nak kinclong wajah atuk tu saketek. Iyo, rancak bareh, Tek. Rancak, iyo, rancak lah. Ah, tu baru awak mulai badak lah. Mulai awak lai deh. Ah, Tek tutuik mato etek lu. Eh, pasti ko, Tek? Eh, pasti. Eh, pasti lai. Patu bakajian den tu. Indak, tak kaji. Kaji den tu. Oh, ka ma atuk, Tek? Ah, siko. Ah, matian api atuk tu lu. Lah, geser atuk siko saketek. Ah. Saba, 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 Tek, saba. Saba. Etek lai puaso? Insya Allah. Kalau batutuik muko etek ndak? Tutuik muko, ha. Takutnyo tu awa-awa muncuang etek tibo ka iduang atuk. Ko tu tutuik. Ha. Dalam bentuk kura-kura ninja, Tek. Ha. Tenang tu. Bapo lo penghemat, ado-ado kandaknyo. Babadak jantan lagai, tutuik mato lagai. Lah. Mau muko atuk kah? Ko bukak lah kacamato lu. Lah. Mulai, mulai. Kenapa etek muko atuk? Lai, nak nampak mah, ko nampak. Ko kapalo namonyo. Ah, ko iduang. Ko iduang, eh. Iyo, iyo. Aku sulah iduang, eh. Iko namonyo aleh badak. Batu tu? Lai ndak abek merah tu, Tek? Ha? Abek merah ndak? Ndak. Ndak. Ah. Aduh, aduh, kan. Tutuik mato tu. Tutuik mato, iduang tahan angok tahan, Tek. Manyo ka? Manyo ka muko tu, ah? Bah, nak pasti, Tek, mah. Lah. Kan ndak penghemat yo ado-ado sae. Nan jantan nyo badak anggai, nan batutuik lah mato gitu mah, ka nampak. Kadang caliak urang yo ado aneh lagi. Iyo, baa deh tu. Pi wak iyo ado penggemar nak tu. Atuk kan nan penggemar atuk kan banyak lo, mah. Antah, iyo indak ado penggemar. Ah, inyo dek nampak datuk lo yang nampaknyo, ko iduang gadang lah. Ko gadang mana iduang, Pak? Iduang tu dilestarikan, Tek, cando anak atuk kayo bisa iduang ko ndak atuk berseparashi gitu. Iko simbol atuk ciek tingga lah. Eh, tutuik mato tu. Lai tutuik mato jak tadi, tutuik mato lah mati. Nah. Tek bacaracau samo tek. Iyo, tu nyo kok diam se wak ko, pi wak puaso panek lo wak kan. Kan penggemar ko ado-ado se Datuk ko. Ndak usah maliek kaco beko tu, Tek. Beko lah, nyo caliak hasil beko Datuk, tanang lah Datuk. Lah. Kini ko diagiah aleh badak. Ha. Ditimpa jo badak lo. Ha, ma nyo badak kah? Jan nampak dek Tek. Lai. Ha, tu. Den kok cubo duduak beko, tangan etek. Tutuik mato tu. Ayo. Ha, tu. Penggemar di barangin-barangin sana, Tek. Iyo, ado tu. Wah, ini pitih dia, Tek. Tahu nak tu, ya. Ai, ai. Awak iyo nak nyo subscribe je, Tek. Ana, Tek? Ha? Subscribe, Tek. Jan lupo subscribe, subscribe. Ah, tu ah. Anak kecil amak wak subscribe namo. Oh, baco subscribe. Tapi kok urang kini ko mambaco subscribe. Iyo. Ha, tu ah. Dek warok subscribe, alah cungak-cungak muko tu. Nah, ado lah itu. Ah, aku lah gigi kan aja. make up, nan batutuik iko lah. Muko batutuik. Talantuang, talantuang. Abe, talantuang ni, Mbak. Elok, elok lah. Etek ni elok, Raden ni elok, tapi muko dia batutuik, ah. Alah, bapapah tadi ko mah. Duo, aduh, tak kandak tu. Ah, oke, tagak siko. Oke, pemirsa. Ha, kini samo-samo wak caliakan baa bantuak wajah urang yang alah Etek make up-an. Pakai tutuik mata. Itu tantangan dari penggemar-penggemar Etek yang ado jauah perantau di sana. Oke. Satu, dua. Ancak, Tek. Ancak. Ancak, Tek. Makasih. Sukses. Ancak. Ah, Tek pintar. Caliak, caliak kaco lai. Ah, caliak lah kaco lai di tu. Ah, eng, eng. Dah, salasai, salasai, salasai. Iko munco bantuak ikan lumba-lumba, iko ikan.